Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Benezeri. Karibu. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turasoma Abatesalonike ba kabiri, igice cya mbere umurongo wa kabiri. Abatesalonike ba kabiri, igice cya mbere umurongo wa kabiri, haravuga ngo ubuntu n'amahoro bibe muri mwe, biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe, biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo. Amen. Ubuntu ni ikintu gikomeye cyane. Yesu yadupfiriye ku buntu. Ubuntu, iyo tugiye gukoresha ubuntu bw'Imana, uko Imana ikoze harimo n'ubuntu muri yo, yifitemo n'ubuntu, kuko iduha Yesu ngo aducungure, yaducunguje ubuntu n'ubuntu. Ubuntu nibwo bwadukijije, nta kiguzi twari dutegereje gutanga, naho cyari kuboneka ntabwo cyaboneka. Iki cyaha cyari gikomeye, amategeko byari byanze, ariko ubuntu bw'Imana. Reka uyu munsi ubwire Imana ngo Mana ongera unsukire ubuntu. Ubwire Imana ngo Mana nk'ubuntu, ubuntu bw'Imana kandi butugeza ahantu hashoboka hose, hose mu mwuka no mu mubiri. Ubwire Imana ngo Mana ubuntu bwawe bwongere buntambutse, ubuntu bwawe bunyuzure, natwe kandi tube abanyabuntu. Wisengere cyangwa se nisengere kugira ngo nanjye muri njye nk'umwana w'Imana, nanjye ngire ubuntu, ngirire abandi ubuntu. Ubuntu burakenewe muri iki gihe. Data twese atwiteho. Rwa urukundo rujyana n'ubuntu. Amahoro turayakeneye. Ubwire Yesu ngo mpa amahoro Yesu, wowe Mwami w'amahoro. Mpa amahoro mu mutima mpa amahoro y'ibihe bizaza, mpa amahoro mu mubiri, mpa amahoro mu mwuka wanjye, mpa amahoro mu bana banjye, mpa amahoro muri uru rugo, mpa amahoro mu kazi, mpa amahoro hose, ahantu hose uhanyanyagiza amahoro, uhatwikiriza amahoro ya Yesu, amahoro y'umutima. Imana ihimbazwe. Abantu bari batubujije amahoro, usenge ubwira Imana ngo Mana niwe wabahindura, niwe wagize icyo koze kuri aba bantu bambujije amahoro, kuri aba bantu batumye umutima wanjye ujya kuri aba bantu batumye bibaho abantu bakabinzira Satani akoreramo gutera. Iyo nzira uyifungishe amahoro. Ubwira Imana ngo Mana uyu muntu nituvugana bijye biba amahoro, nta hantu nimpagera hajye haba amahoro, naho ngeze hose ntunyuzuzemo amahoro, ninavuga abantu bumva amahoro. Haleluya. Reka twisengere. Adonai uri mwiza, Yesu uri mwiza, Mwuka wera w'Imana umufasha uri mwiza, nshuti nziza uri mwiza. Ndasenze ubuntu bwawe Mwana, turabugushimiye bw'uyu munsi, ntacyo twatanze ngo tubone umunsi. N'ubuntu duhaye kubaho, n'ubuntu. Nushimwe Mwami, uduhereye ubuntu, uduhaye kubaho. Ndagushimiye, uduhereye ubuntu, uduhaye impano y'ubuzima. Ndagushimiye, uduhereye ubuntu, uduhaye Mwami umutuzo, kuko amahoro yawe ahari azana n'umutuzo. Ndatura amahoro mu munsi wanjye, kuri buri saha, kuri buri munota w'uyu munsi. Mwami Yesu, kuva umunsi utagiye kugera urangiye nimugoroba, Mwami amahoro yuzuremo aho ngenda hose, mu kazi kanjye, mu byo ndi bukore byose, mu marandevu yanjye. Amahoro Mwami, amahoro hafi na amahoro mu banyegereye, mu bavandimwe banjye. Amahoro Yesu, amahoro Mwami Yesu shimwe, wowe Mwami w'amahoro. Twakiriye aya mahoro Mwami, turayakiriye.
reka ibyacu byose bibemo amahoro mwami, ibyo dukora bijye bikoreka mu mahoro mwami. Turanze imyuka ijagaraza abantu, imyuka ibuza abantu amahoro, ibihagurukira abantu ngo bibuze amahoro, abahagurukira abantu ngo batubuze amahoro. Mu izina rya Yesu turafunga iyi nzira n'amaraso ya Yesu, turafunga iyi nzira mu izina rya Yesu, turafunga iyi nzira n'ibyo Satani yari yasizeho, turafunga iyi nzira n'ibyo abagome bari basizeho ngo batubuze amahoro, ngo batware. Oya, ndibikunda kuko twahuye n'umwami w'amahoro. Amahoro yawe abirukane, amahoro yawe abatsinde, amahoro yawe abaneshe, amahoro yawe atuvugire, amahoro yawe mwami w'amahoro. Data uri umwami w'amahoro, natuye amahoro buri kintu cyose. Izina ryawe nirihimbazwe. Ndagushimiye gitare cyanjye, ndagushimiye mukiza, ndagushimiye ntuhinduka, ndagushimiye urera urakiranuka. Haleluya, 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 haleluya. Urakoze Mana, urakoze Kristo mwiza, urakoze Adonai, urakoze Mesiya, kutwujuje amahoro, urakoze kutuhaye ubuntu, ubuntu bwo kubaho, ubuntu bwo kugubwa neza, ubuntu bwo kumenya Imana, ubuntu bw'agakiza, ubuntu bwo gukizwa, ubuntu bwawe turabwisegwe, turabwisasiye, ubuntu bwawe. Haleluya, shimwa Mwana, himbazwa Mwana, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe mu izina rya Yesu. Amen, amen. Umwami ahimbazwe, umwami yubahwe, umwami ashyirwe hejuru. Umunsi mwiza wisengere, Imana ikuzuza ubuntu bwayo, ubuntu bugukorere, ubuntu butabare kandi ikuzemo n'amahoro. Amen.